Tikulandireni madzulo ano pano pakanema wa Mibawa. Tabweranso ndi programu ija, dzina lake timati Nditani. Timafotokozera nthawi zonse tikabwera pano kunena kuti programu iyi tinapanga ndi cholinga chakuti inuyo woonera muzitilembera makalata. Mukalemba, ifeyo tizidzawerenga nkukambirana. Kalata imene muzilemba izikhala imene ya nkhani zimene inuyo mwadutsamo. Zikhoza kukhala nkhani zowawa, zopweteka, komanso timafunanso muzitilemberanso nkhani zabwino kuti anthu ena, ngakhale ifenso tonse pamodzi, tizitha kuphunziriramo. Madzulo ano muli ndi ine Kwirens Tumakude, komanso ndabwera nawo anzanga amene ndimabwera nawo nthawi ndi nthawi kuti tikambirane zimene inu mwatilembera. Ndiyambire kumapeto, dzina lija? Profesa Chakumphanga. Profesa Chakumphanga, mwaswera bwanji, Profesa? Ndaswera, mwaswera bwanji, mtsogoleri? Ineyo ndaswera bwino. Tiyamikire. Pakatipa? Ine pano. Dzina lija, uzeni anthu. Mese Bulirani. Mese Bulirani. Awa ndi amene ndabwera nawo mtsiku la lero, koma ndakufunsani kuti mwaswera bwanji? Ndaswera bwino tukayi. Ayi, ndayamikira. Zikomo. Mwasweradi bwino. Eya, kwambiri. Mukuoneka 2022. ndipo ndi programu iyi kuti 2022 zikuonesa kuti yamphamvu. mwakonzeka kwa basi. Kwambiri. Tiyamikire. Zikomo. Mosataya nthawi, mukamatumiza nkhani zimene muli nazo, tumizani ku 993 702 590, 993 702 590. Ikhoza kukhala WhatsApp kapena ikhoza kukhala message, ndithu ifeyo tidzawerengabe. Chonde talembani kumeneko. Madzulo ano mwamsangamsanga tiwerenge kalata imene yatipeza. Ndi ayitali ndithu, tiyiwerenga koma mwamsangamsanga komanso moyimvetsera kuti tikambirane bwinobwino. Kalata iyi kuti: Mkonzi wanditani, munthune ndili pa banja, ndimapanga bizinesi ndi mkazi wanga, komanso mkazi wangayi amagwira ntchito. Komano pano tikutha zaka 5 mmene timayamba banja lathu. Zinali zokoma ndithu, komano zinthu zinasintha. Mkazi wanga pano safuna kuchita zomwe ine ndikufuna, walekerera, munthu wosasamala pa khomo. Kuti atenge gawo losamala pa khomo, iye kwake ndi foni basi. Koma kukabwera abale ake, zimandidabwitsa kuti ndimaona zachilendo zokhazokha. Mpaka tsiku lina ndinamfunsa kuti bwanji zimaoneka pakabwera achibale ake zoyankha mwano okhaokha. Ndimakhala ndikudzudzula koma sakusintha. Nthawi zonse ndikati ndikhale naye malo amodzi, amayankhula kuti nkakwere kunja. Oh. Pofunsa amati amalota. Izi zakhala zikuchitika zaka 3. Amalota. Amalota. Akuti zikamachitika ndamati, "Iyayi bambo, lero mupite kunja." Ndi amalota. Sinanga amakhala mwina kumuuza kuti, "Mayi, yang'anani kuno." Ndi amalota. Ndiye amati kuchokera mmaloto. Mmaloto akati, Loti, ayi, "Mayi, nyamba, yang'anani ndipite kunja." kuno." Iya, ikakwereni kunja. Ndi amakhala maloto. Ndeso pano sinanga ndiyo amamtsukunya, akamtsukunya ndiye amati, "Iya, ni malota." Owo. Ndiyeti anayamba kugona iti. Owo. Chabwino. Ndithudi. Ndiye wapitiriza kunena kuti pomufunsa amati amalota. Zakhala zikuchitika zaka 3. Nkamuyankhula amayankha mwano. Pofuna kuchita zinthu akumapanga kumbali osakambirana nane. Kale timakambirana, pano amangotenga ndalama nkupangira zomwe akufuna, nkudzanena atachita kale. Pamenepo koma tikhoza kuyamikira, eh? Ngakhale amakhala kuti wachita kumbali, koma Amadzanenabe kuti ayi, ndapanga Koma zakuti. Chofunikira kwambiri nkuyamba kulankhula usadachite chinthucho, nanga si banja? Tabwino, ndi akupitiriza: ine nkatenga ndalama nkumuwuza kuti ndikufuna kupanga pulogalamu yothandiza ku nyumba, sayankha, apangokwiya. Nthawi zochuluka ndimafika mochedwa pa nyumba, kapena kuti ndipeze madzi osamba ayi, chakudya ayi, amakhala ali pa foni. Koma kuti wachibale wawo akubwera, amalolera kugona mochedwa. Ndamudzudzula koma sakusintha zochita kwa nthawi zochuluka. Ndikachoka pa khomo, pobwera ndi milandu yokhayokha, ndi zambiri. Mkonzi wanditani zomwe ndikudutsamo? Nditani? Aha. Profesa. Ine pano. Mwaseka. Ndikuseka. Kanimvetse. Kwambiri. Ya maloto, ya maloto. Zosekesa. Kodi tu mabanja mutu tikudutsamo? Muli nkhani. Ndipo muli nkhani. Muli zinthu. Koma ambiri timafera. Basi tu. Tibiri. Ngati sunganene umangoti amwina zisintha, mwina zisintha. Ndio makanisa nyimbo icho likapirire unkaiwe. Ende pamabwera nyimbo kapirire. Kenaka nkukagula benditu mbereko, kumbereka pirirani uja ba. Zaka nkumata. Nkumata. Ana. Zosayenda. Nkumabado. Nkumabado, komano nanga apapa ana abadwapo? Profesa Chakumphanga. Ine pano. Nkhani ndimene tawerenga. Yomveka. Mzibambo akulira, mzibambo akudandaula. Wiki yatha timakamba ya mafoni. Ya mafoni. Wiki inonso. Iyi ikuonekanso ndi foni yokhayokhayo, ndi chifukwa chake tikuona kuti foni izizi zamakono zongozirapozi ndi mdani wa mawanja kwa anthu amene sazindikira kuti foniyo ntchito yake nchani. Tiyambire poyambira penipeni. Nkhani imene akuilongosolera mdalayu ndi nkhani yokoma kwambiri, chifukwa kuyambirira kwakunena kuti mkazi wake ndi iyeyo amapanga zinthu zofanana, like anakamba kuti amachitira business limodzi, zinthu zokoma kwambiri ndipo zinthu zosowa, chifukwa mawanja ambiri ngati akutukuka ku Malawi kuno nkuti mugwirizana, mukuwuzana zochita eri. Komanso kuti mkazi anali pachani, pa ntchito, ndiye kuti akuchita business, akugwiranso chani kodi, ntchito, ndiye kuti mulu wa ndalama mnyumbamo si vuto iyayi. Apapa si akudandaula chuma, koma akudandaula tsopano khalidwe la munthu wamkaziyo. Kodi khalidwe likubwera bwanji? Akuti amamkhaliratu pa foni eri. Akakhala pa fonipo, abale wake akabwera, ndiye foni je imakhala yopanda chani kodi, yopanda ntchito, kusonyeza kunena kuti iyeyi amakondwa kwambiri ndi abale ake, amakondwa kwambiri ndi foni, koma sakondwa ndi mwamunaye. Takhala tikukamba mmapulogalamu osiyanasiyana kunena kuti ngati iweyo mu ubongo mwako udanchosa mokondedwa wako, kaya ndi mwamuna wako, kaya ndi mkazi wako, nkhani yakuchipinda imavuta zedi. Siyenda. Siyenda. Ndi chifukwa chake tili ndi umboni mukalata iyi, akunena kuti akamuwuza kuti bwerani pano, amayankha kuti kakwere kuti kodi, kunja. Sonza kuti munthu wa amayiyu alibe china chilichonse, saonapo kuti apa pali mwamuna, nchimozimozi kuonapo thabwa, mtengo, komanso mwina mwake fuwa, chifukwa akadakhauli akuonapo mwamuna. Akuonapo munthu. Munthu bwezi pano china chake chikunchitabe, chikunsusa, koma kuti chimene amaonapo iye kuti chokoma chenicheni ndi foniyo, ndipo amapeza kuti ali tata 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 pa foni, pamene ngati kuli chinthu chokoma, mbuye wanga, mdziko lapansi, ndidakambapo mu programu ina yache, ndiye ndikukhala ndi mkazi, ndiye ndikucheza ndi mkazi. Mkazi itu ndi chinthu chofunikira kwambiri. Pajatu kuchiyambi Baibulo limanena kuti atamulenga mwamuna adaona kuti asakhale Sizili yekha. bwino. Asakhale Sizili yekha. bwino yayi. Asakhale Ali koma yekha. Akusungulumwa anaita kwambiri. kuti ampangire onsangalasa maine. Ndi chifukwa chake timati tikakhala ndi mkazi mnyumba olo 12 hours mumabebatu, koma inu ndine sitingakhale nyumba 12 hours. Tizipanga mojani. Tizitanimo kusonyeza kuna kuti mkazi uja amabweresa tina take timanyongomero tokomesa pamoyo. Sano mwamuna uyu wabwera akuna kuti uyu ndi mkazi wanga, uyu ndi wokondedwa wanga, ndipite ku nyumba. Ndi akumuwuza kuti, "Mama, dzukanitu tichite zijazo, tigwire ntchito." Zimene tinatengerana zija. Ndinazera zija, ukwati uchitika apa. Akumuwuza tipita kunja, azikataniko. Kodi akadakhala kuti akufuna wakunjayo, mese akadakwatira ameneyo, osati uyuyu? Akutero Profesa Chakumphanga mayambidwe ake. Ayiyambatu bwino nkhaniyi. Chakusangalatsa tiona kuti ayamikira kuti mkazi ndo ndofunikira kwambiri. Kodi nanga Koma ilipo program imene tinapanga yosayamikira mkazi? Iya, kobe nthawi zambiri timaona programu ya azimayi timakhala ngati ya Sinanga ndi amene mmadandaulidwa pafupipafupi. Tate nayo mayibulirani. Tinene kuti nkhani iyi agunde yemwe ayamba bwino basi, ndipo ndakuyamika ndifa mwatiyamikira, zikomo kwambiri. Kani somayamikira azimayi? Kwambiri. Chimene chimachitika nthawi zambiri, banja likamafika lilamba kusokonekera, imanengera foundation yoyamba. Kodi foundation yawo yoyamba mbanjamo inali yotani? Mwina nkuthala kuti mkazi ngati wayamba kukana mamunayu poyambirirapo, mwina kandi kusika amapita limodzi, kaya ndikutchalichi mwina amapita limodzi, zonsezo mwina zinasintha. Ndiye zikasintha position imene mkazi amendera yake, mamuna amendera Amendera yake. Yake. Malo mwake nekakwana nthatu munano mamunayo akufutitsa akhale ndithu pamodzi muna ndi mkazi wake amene analumbirirana naye. Akaganiza zija, akumana nazo zija, amakuti palibe chilipo apo, tibati ngomuzoti apite kunja. Ndizona zimatha kuchitika. Komano chimene chasitsadzayo njovu ichoke nyanga, nyumbamo muli vuto ndithu limene mayi ali ndi vuto lawo, bambo awo bambonso ali ndi vuto lake ndithu. Vuto limene lero. Mayibulirani. Tafotokoza. Pofotokoza mzibamboyi mukalatamo akunena kuti chiyambi chonse ankapanga Chinali china chilichonse bwino kwambiri. bwinobwino. Chiyambi chachitchula. Kutanthauza kuti foundation yawo inali yabwino Kwambiri. Mami, mwalandira, okay, inenso ndapezako ku business. Zokoma, makomidi athu ndi awa. Pambande. Tipange chani? Ote tipange zawo, teni tipange zawo, teni tipange zakuti. Vuto mayi ali pa ntchito, amayi akalandira akusonkha, abambo akagulitsa akusonkha, nkumapanga zapakhomo. Ndiye sitikuziwa kuti kapena. Chinali chabwinobwino pamene pali kavuwevuwe, chifukwa ngati ati pamayenda mozi business, mwina kutoka ndi zimayi amazemba kumakaona buku la business imene likutani, likuyendera mazo, muna pali ma shortfall, chifukwa zomveka zoda kuti business apangira limodzi, koma mkazi anali pa ntchito. Tsono muna akakhala ali ndi mpato kuti muna akathopita ku business kukaona, amaona kuti buku la business sikuyenda chani, sikuyenda bwino, ndiye mwina amatha kumafunsana kwa unalibe woyankha. Ine ndimafuna Komano mayibulirani. Ku business ndi kuchipinda zikugwirizana pati? Izi zingathomagwirizana ifatu banja siyenda opanda ndalama. Oh, kutanthauza kuti opanda ndalama asamakwatire. Bwanji? Opanda ndalama asamakwatire. Alibe chinacho saka kamputa mwana eni yake. Profesa. Ine bana. Zimene akuyankhula mayibulirani akunena zona, banja Sindikugwirizana nazo. ndi ndalama. Chifukwa timanena kuti anthu yawo amene tamvera kalata yeti amayendera limodzi. Ine ndimafuna ndinene ichi, kunena kuti koyambirira mmene Mulungu atalenga dzikoli, adamtenga Adamu namusiya ku munda wa Edeni edi. Kenako anamuuza zonse zoyenera kuti adye, koma anamuuza kuti chokha usatani kodi? Usagugule. Usadye. Kenako adachosa nthiti nampangira mkazi Adamu. Tu anamuuza mkazi, izi zonse izizi akuti titani kodi? Usadye. Koma ichi tisadye, izi zonse zonse tidye. Mudye. Tidye. Koma koma ichi choka ayi. Tisadye. Tsopano mkaziyu anali ndi mafunso ake, koma kuyambirira amayenda limodzi ndi Adamu, kupita bwinobwino, zokoma zicha, koma kuti mafunso amene adali nawo mkaziyu amasoweka omulimbikisa. Ndi adakumanako, adachita soka nkukumanako ndi chinjoka ndi kumuuza kuna kuti akukunamizani. Reference imene ndifuna ndipange apa nchiona kuti mawanja ambiri amayambika bwino ndithu, amayambika mokoma ndithu, ndipo amayendera ma principles amene akhazikisa apa, koma kuti pamakhala anthu ena akavuwevuwe. Akavuwevuwe. Amene amayima mbalimu, amene amati akamaona banja lanzawo likuyenda bwino, amakhala ndi upangiri woti alisokoneze. Awawa awa nkhani ine ndikunazoona, mkazi yu alipo wina wabwera ndikumunong'oneza ndikumusina khutu kuti amuna awa sakupindulirani, ife tabwerapo aphwamwamwa, akapanda kusamala alira. Ife tikutero pano nkhani zimene talandira pa pulogalamu ya Nditani. Bwanji mukhale pomwepo, tikamwereka yemadzi. Aleluya, ujojo mwa Yesu muli chimwemwe, aleluya. Aya. Good news akaza. Tamasulidwa. Iya, dziti tamasulidwa. Wa munthu opemphera kwambiri ndinapitako. Mulungu alimasula ndithu mwanenetsa. Ma ARV tisiye kumwa. Mulungu ndi wabwino akamba. Kwambiri. Koma tadekhani pang'ono. Kumbukirani kuti Mulungu anapatsa mana ana Israeli muchipululu muja. Kutanthauza kuti Mulungu samalola kuti vuto litigwere osapereka njira kuti Mulungu kuvutalo. Zonadi. Kuli HIV komanso AIDS. Mulungu anatipatsa ma ARV. Chikwenera tizimwa basi mutsatira ndondomeko. Kuti ndiye kuti mukutsutsana ndi zimene mtumiki wa Mulungu wanena. Ayi, abambo, sindingatsutsane nanu. Ine ndikudziwa ndithu kuti chikhulupiriro mupemphero kuphatikizapo kumwa ma ARV mwatsatira ndondomeko ndi zotsatira zake ndi moyo wathanzi komanso wachisangalalo tikukhalawo. Kusiya kumwa ma ARV ndi kumuyesa Mulungu wathu ndi umeneko. Kumaditi. Iyetu inu. Uthengawu akukupatsirani ndi unduna wa zaumoyo mogwirizana ndi CHAM ndi thandizo lochokera ku PEPFAR. Ngati mukuyatsa kumene kanema wanu, mwatipeza ife pano pa Mibawa, komanso mwapezanso programu ija dzina lake timati Titani. Ndipo timapita kokamwera madzi nthawi imene timatuluka kuti tikamwe madzi. Aprofesa amanena kuti banja ilili nkutheka pabwera kavuwevuwe kapena pabwera amuna amene amuuza mkazi kuti ndithu ineyo mtolo wa makobiri ulipo. Mumatero profesa? Ndi matero chifukwa choti muone nchona kuti ife timakamba kuti banja, mukakhala mbanja tinene muona mtima programu ikuchitika kwa ndima iyi ikuchitika usiku ana atagona. Banja bambo nkuchipinda. Banja ndi kufika poti iwe ukhutisidwe kuti lero li ayi akazanga ndadya bwino. Nayenso mkazi afike pona kuti amuna wangawa andidya ndithu. Ndiye tinene muona mtima thupi lathu limene lilili ukathe 30 days kacha usanadye. 30 ina kacha usanadye. Mkazi ali pomwepa, mwamuna ali pomwepa, olo mutazolowera na mwantundu wanje amwene kungofika poti wavula thupi limayamba kuyenda zake zake musazana mizidu Thupi. So pano ngati uyuyu akunena kuti kuntembenuza aulipita kunja ndi nkukanena kuti ndi maloto kuti daily. Komanso chimene chikudabwitsa edi chabwino mmalotomo akalero alote kakwere kunja mawazo kakwere kunja. Ndizina point imene kuti kodi maloto omalota daily akauzira kuti bwerani mwali tigwire ntchito imene ndakutengerani nkumati pita kunja maloto omaloweza ndi nosi akuyankha geography. Maibulirani akutero profesa khani imene tikukamba pano ndiyonena kuti mzimayiyu abambo akati angwire akunena kuti kakwere kunja. Chilipo tu pamenepo suti ndiulere koma akunena kuti akamfunsitsa amati ndi malota ndi amanama angathonera nazoona kutengera ndi mwina amene iye wazionera no mutu mwake mutsopano chifanene amene anenena agunde ona kuti banja likamayenda bwino opanda mavuto limayenda bwino bwino koma nkomana mmayi kandi mamuna kandi mkazi kuti akomana ndi china chake chimene chamugunda muno bwino banja limasokonekera ndizoona. Komano sopano maibulirani inuyo mukamba nkhani ya munthuyi ndinu munthu wamkulu simungangokamba nkhani izizi panditani simukanabwerapo. Inu mukuganiza kuti ngati mbanja muli vuto chifukwa chani mkazi wakumana nawo mavuto koma sakumuuza mamuna kuti amunanga ineyo ndikumati kakwereni kunja chifukwa choti inuyo muli ndi vuto lakuti. Pakamafika lusaizi odi munthu ufika nalo ambano mwano kumakhati munawayesetsa munjira zosiyanasiyana nkutha kodi mkazi anakhala kumauza amunanga pali vuto ili amunanga pali vuto ili kwa amuna samampanga president. So kutanthauza kuti basi apapa wangopanga chiganizo choti mnyumba munomo inenso ndatulukamo. Watulukamo maganizo chifukwa nthawi zambiri pofika namapanga action kwa amuna lobanja kutha kumene kumakhala anthu ajala anakambirana nthawi yayitali kwa amene tibogwirizana nonono liwonse. Wina una kumafika sezochonderera kwa zatigwirizana nonono use palibe banja ndimatha kutha muno bwino. Profesa ndimafuna nene kuti undine ndi umene ukumavuta mawanja ambiri masiku ano. Undinewo ukumafikapo chifukwa chona kuti pali ena akavwevwe aja ndatchulacha chifukwa choti undine Banja mmene limakhazikitsidwa amanena Munda wa kuti- Edeni. Munda wa Edeni, mwamuna adzasiya makolo, mkazi adzasiya makolo, naphatikana nakhala thupi liti. Ngati Kodi akusiya makolo, Asiya kutanthauza kuti makolo. ngakhale azinzawo akuwasiya. Ndipo inu ndidakuwuzani mu programu ina pano kuti Paulo atapita ku Efeso akukamba nkhani ya mawanja iyi, anawuza kuti mwamuna uzikonda mkazi wako, koma mkazi we Uzimvera. Umvere mwamuna wako. Ndiye chimakondana ndichiti mwamuna wako waiwe wekha. Wekha. Pamenepo ndi pamene pamandipwerekesa mtima. Sanati umvere abusa ako, sanati umvere apresidenti, anati mwamuna wako yekha. A Full president stop. Musayiwale, a president ali nawo amene amawamvera. Akazi wawo, abusa akazi wawo. Ineyo ine mkazi wanga andimvere, afune asafune, akondwe asakondwe. Koma ngati Wake ndine analowa basi. Kuchipinda amvere. Wake ndine basi. Ndi akafika pondimvera, ndimanenaso kuti banja limafunika you should become friends, good friends for that matter. Kachizungutu banja limafunika ndithu Mwawerenga kwambiri tulero, eh? Banja limafunika ndithu kuti azikhala mzako amene ukunkwatirayo. Akakhala mzako, inuyo muli ndi anzanu, nthawi ina mmaona kuchedwa kukachiza nawo. Mkazi wako akakhala mzako, umaona kuchedwa kukakumana naye. Mkazi wako akakhala mzako, umaona kuti iyi ndikakafika kuti ndinchitire chani. Sono munkhani iyi unzache mulibemo, chabweramo ndi undine uja nimaukamba uja. Ndiye pakafika pa Munkhani undine mukaonesetsa, amene amati ndili ndi mzanga ndi mmodzi. Mwamuna uyu. Mkazi sakuvomeza kuti uyu ndi ndani kodi mzake. Mzake ndi foni. Zake ndi foni. Ndipo mufoni mokodi foni iyo imawerengedwa yopandapo source yochokera kuna kwake. Amacheza ndi ndani? Amampasa chikondwerero, chimwemwe, chisangalalo pafonipo ndi ndani? Fa foni ngati sikupasa chimwemwe, foni ngati sikukuchezesa bwino, imakhala patali. Amene ali kuseri kwa foni kuyi ndi ndani? Ndi uja ndankamba uja kuti mwina mwache wanamiza kuti timakobiri tikupangani business to mwamuna ako uja ndi fokofo fokofo. Siku lina mu pologalamu muno nanena kuti mkazi wa mwini kukoma kunyenga. Ndi matanthauza chani? Mkazi wa inache uko angulira jejeti, ampasa magalasi ache kuvala monga mmene tioneramo, zina zilizonse ali nazo, suzoliwa gula bwanji. Ndi ukamuyimisa musewu amayima, ndi umati ehe, ndi umazipanga ngati ndiwe mamuna tonde kunyenga mkazi wa mwini wako ali mpo sanasambe pana nthawi zino, masayalo wankati akusowa zakudya, koma wamwini wache wina wamusambisa, sizivuta kuti ukanyenge. So ano ukakhala mkazi wopusa, wopepera, wopanda maganizo, umaona ngati mwamuna wokuyimisa kunsewuyo ndiye mbambande, waiwala kuti wagula chovala siye. Ndinene ichi, akazi ambiri akufa nawo nunga mawanja awo chifukwa cha 20,000 yopasidwa kamozi nkunyengedwa mwankhaza, kusiyana ndi ndalama imene akuapasa amuna awo daily, nyumba ndikumadya ndikumavala. Amaona ngati 20,000 ija mwamuna iwapasa yambiri kwa basi, koma kuti awerengese zimene mwamuna akuononga daily pa thupi lawo kuti akadye mwezi kukamaliza, akapeza kuti 200 chakuti 1000. Akazi ambiri ena ngopanda mzeru, ali atu uyu ali. Akutero Profesa Chakumphanga kuti mkazi uyuyu alira. Inu mugwirizana nazo maibulirani kuti mkazi akhoza kulira pamapeto pa zonse? Angathe kulira ngati banjalo iyelo osalikonza mwa anthu awiri. Komano ngakhala kuti atakhala asiyana, wina uyu amakapeza beti mavuto, uyu amakapeza chani mavuto, patalike pafupike banjali lizakonzedwanso. Koma zikutengera iwo mwili wawo alikoze banja lawolo, chifukwa kuti kuonetsetsa mkatimo bambo yowanena za iye yekha za vuto la mkazi wake. Koma kuti muonetsetsa mkazi osotola abwere poyera afuluzaso za vuto la mwamuna, ndifake mkazi mnakuyenda no paere paere. Tsopano nkhani ikafika pa payere payere, ndiye kuti zinthu zikonzeka kapena sizikonzeka? Zimakonzeka akhoda anthu awiriwo kuzipempherano mwayekhano mafika nthawi kuti ine ndipemphere, uyuso apemphere. Pemphero la munthu la anthu awiri ngati lili banja lodalitsika zimathokoza zinthu. Pambuyo pake limathanso banja udzakhala lolozekaso ndi maso. Chachikulu mawu akulu mmene anenawo kuti anthufe tikukopeka ndi azinzathu ambali amene amatiuza zosatani zosayenera. Ndizoona ukazitengera, koma ngati suzitengera banja lako limatha kukhala bwinobwino. A profesa. Ine pano. Maibulirani akunena kuti anthu awiriwa zofunika apemphere. Kodi apa pafunika pemphero kapena pongofunika kungoyankhulana? Mtsogoleri, ine ndi profesa chakumphanga, palibepo za pemphero apa, sizisoweka pemphero. Pali zinazi timangonamizira pemphero kwa uje zopanda ntchito. Ndi mwini wakeyo asinthe, chifukwa nkhani itu ndimakamba ine ndikamaweruza milandu, ndimauza anthu kuti ifeyo sitipangira chiganizo munthu, timangolangiza, timapereka ulangizi. Eri ulangizi uja umanka kuti penaso zimakhoza anthu aja kumachedwesa, chifukwa ina wamakhala akulu, amva zambiri, akuziwa zochita. Nkhani ndiona kuti mindset change, iye mkaziyu kungosintha. Ine ndimanena kuti pali mkazi, pali mwamuna, alipo awiri, bwanji osakhala kuchipinda namakambirana kuti, "Achimwene, inetu mavuto anu ndi awa, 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 awa." Nayenso namamuuza mkazi ako, "Mavuto ako ndi awa, awa, titani? Usinthe, inenso ndisinthe, tiziyenda limodzi." Azikumbusana akamaenda kuti, "Ichi, paja tunakuza chakuti, oh sorry, ndinalakwisa." Ndipo chopangira chipinda ndimesa ndi zomwezo? Ndi zomwezi, tuchipinda chicha nkhani yake ndikatiti. Walankhule samva. Ndiye ndi zimene tikunena kuti Komanso pano maibulirani. Ndisanayiwale, mtsogoleri. Mkazi uyuyu tamaliza. Ndisanayiwale apo, nimafuna nene kuti mwina mawanja ena amavuta chonchiwa. Pajatu timakwatira anthu ife munjira ziwiri. Ukwati woyamba umakhala by chance, wachiwiri umakhala by choice. Maukwati ambiri akuvuta pano ndi amene anakwatirana by chance. Tikamati by chance, ndachongona kuti wafusira au ufuna iwe sumpeza, ndio umangopeza. Ndiye basi, yagwa mbali. Umangotola bani wakufuna inenso ndi masowa mamuna atengana. That's marriage Yagwa mbali ndiwo. That's marriage by chance. Ndiye maukwati amene ndi amene akusausa dziko lapansi kwambiri. Koma ukakhala kuti unapanga chisankho na ukwanirisha chisankho chako na ukwatira mwakusankha, oh, sikukoma kwa chebanja afuse. Akuti ndikufuseni. Afuse chani? Afuse chani? Akutero tu awa. Zona akunenazo. Chabwino. Komano chachikulu chimene ndikuchiona ineyo, anthu akhale pasi akambitsane ngati banja. Akambirane ngati banja. Komanso kutulu pempheroso pamene pemphero sachokepo. Iya, ifeyo sitikudana ndi pemphero. Ifeyo pano tinene moona mtima, sitikudana nalo pemphero, koma tikunena kuti pali zopempherera. Izi si za Izi pemphero. sizoti muzikanena Aya. ambuye, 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 ambuye. Kuchipinda komwe. Mulungu ali ndi zochita zambiri Mulungu. Mulungu afuna tidalise, afuna inu tipase muzikanena magali ambuye, moto ena afe ambuye. tizikwera ndi aziyanga zimbaya ndi zimenezi. Chabwino, apemphere mwana mulibe, anena kuti, "Ambuye, Kanina. ife tayesesa kupurupuzana koma tifuna mwana, tithandizeni." Apemphere. Koma apapo sakupurupuzana, mwana abwera bwanji? Abwera. Abwera bwanji? Akambirana. Angokhalira ulota. Akambirane. Ah. Abwera mwanayo. Chabwino, tithandize bwanji amayiwa ndi abambo? Ineyo ndimafuna ndiyambe ndi mzimayi yumaka kunena kuti mzimayiwe sulipo wekha yayi, palinso amayi ambiri dziko lapansili. Ena ali madera osiyanasiyana m'Malawi muno, ena ali madera akunja, amzeru zosokonekera, zombwambwana, zopusa ngati zakozo. Ndikuuze ichi, sunakwatiwe ndi foni, foni sinakukwatire. Foni yonse wayipeza uli m'banja kale. Mumalimbikira nonse limodzi kuti mukhale ndi banja labwino losasowa ndalama. Timene mwapeza m'banja mwanumo ndi zoti mugwirise banja lanu liziyenda bwino, lizipita pasogolo. Ndifuna ndikuuze ichi, pali akazi ambiri okongola, ophunzira, akulira m'mapiri. Mupite kuphiri la Bangwe, la Sochi, kufuna mwamuna ngakhale opanda mano ngati ineyo. Iweyo nkumaseweresa ndithu ukwati, ukuchita zasoka, ukuchita zotembereredwa. Usinthe, chifukwa ukapanda kusintha khalidwe lakolo supeza mwamuna olongosoka. Wina aliyense ukhala addicted ku foni, wina aliyense adabwere uzingokhala pa foni, azingokusiya. Azimudya anamsiya. Azimudya anamusiya. Kudya tu ife sitichedwesa, kusiyaso sitichedwesa. Ziwani ichi, amuna okwatira masiku ano ozipereka nama kakuveka mphete nkuveka vero ndochepa kwambiri. Amuna ache tilimo ochepesesa ndachina profesa, enawo sangachite zimenezi. Mayi, gwirisisani mwamunayi, sinthani maganizo. Ngati mukumvera programu ino lero lomwe, mulape machimo anu namutengana ni mwamuna nampitirira. Achimwene anga, ndifuna ndikuwuzeni ichi, inu ndolimba mtima kwambiri, pirizani kulimba mtima, pirizani kunkonda mkazi. Ndipo inuyo kulimba mtima kwache akazi mmene achulukira, mukadakhoza kuti kuti ndikagone kunja, anzako akungonyamuka nkukagona 6 weeks kunja komweko, kumangosintha nyumba, koma iweyo wakakamirabe, ukuchita zinthu za mzeru komanso za mtengo wapatali. Koma nangati apitiriza, ndiye ungatani? Zimenezo tsopano ndiye zokanikazo, upite kumene ukapeze mtendere. Maibulirani. Ine. Muwathandize bwanji banjali komanso awo amene akudutsa mzimenezi? Choyamba ine ndiyambe kwa mamunayo. Mamunayu anankonda mkazi kwambiri. Pofika na mamuna kumamuuza mkazi kuti asintha izi, zimakhaza mtengo wapatali. Komanso pamene mamuna wadandaula. Wadandaula, zimakhaza mtengo wapatali. Fa mamuna amangotuluka kunja ndikumapanga zake kunja. Amayi, amvetsetseni amuna anu zimene iwo akutani, akufuna. Khalani pansi, mukambirane, mumvetsetsane, banjani lipite chitsogolo. Tembenukani kuno, pangani zimene afuna amuna anu, osati ndikulota mukulakwitsa chichewacho. Banja ndikuchipinda. Zikomo kwambiri. Banja ndikumanga kamulu kuchipinda. Pokwatira chimakhala chilipo chifukwa chokwatirira. Ukhoza kumangozungulira nalo dziko, inunso mutha kumazungulira nalo dziko, koma umati nanga matendawo abwerawo, nde lero ndidye apa, mawa apa. Chimozimozi ndalowa mbanja, lero ndidye apa, mawaso akazi angabwerani kuno. Tiye tiyendere limodzi. Madzulo ano munali ndi ine Quirens Dumakude, komanso pakamera panali mzathu Tom Chimata, apo panalinso mzathu amene amatithandiza kuti zonse ziyende bwino, Blessings, amene ndimakamba nawo nkhani, Profesa Chakumphanga komanso Mayi Bulirani. Ife tikupempheni kuti mukhale pomwepo, mupitirize kuonera mapulogalamu ena okoma pano pa Mibawa Television. Tisanzike kuti ife bye bye. This festive, choose joyful time.